Dear Maka Enzo, dear Sithanda Sam, my love, akekho umuntu ongazi into bana ukhulisa teenager akukho lula. Akekho umuntu ongazi into bana ukhulisa umntwana akukho lula. So Sithanda Sam, raising a teenager, you need umthandazo. Raising a teenager, you need ukuqina, you need isibindi, you need ukomelela. Sometimes uyadinga nawe as mama ka Enzo ufumane ntoni umuntu ozobeka esifubeni uyokhala kuya. Sometimes uyamdinga umuntu ozothetha naye. Sometimes uyamdinga umuntu ozobhodla kuye, ozobuyisela esa smile, ozobuyisela olwathando, ozobuyisela yabona la umfu yaseqaleni, because ukukhulisa umntwana oyi-teenager it's not easy. Sometimes uthulibeka abe naye ethetho kwakhe. Sometimes uthi umbonisa ngapha abe siye left. Sometimes uthi umkhomba le abe yena etshona phansi. So ingako kubalekile into kokubana uzazi ba amandla akho aphelela pha ngakanani. Uzazi into bana amandla akho ancike phi. You understand? So that ungazo usigqibele so sisidakwa okanye ugqibele so ubhema drugs because umntwana ukunikeza stress, because kunabazali abaninzi abaphulukana nobuzali nobuqotho bobuzali because of ipain, bitterness, because of ubuhlungu ababuvile raising teenagers. Dear Maka Enzo, dear Sithanda Sam, my love, akekho umuntu ongazi into bana ukhulisa teenager akukho lula. Akekho umuntu ongazi into bana ukhulisa umntwana akukho lula. So Sithanda Sam, raising a teenager, you need umthandazo. Raising a teenager, you need ukuqina, you need isibindi, you need ukomelela. Sometimes uyadinga nawe as mama ka Enzo ufumane ntoni umuntu ozobeka esifubeni uyokhala kuya. Sometimes uyamdinga umuntu ozothetha naye. Sometimes uyamdinga umuntu ozobhodla kuye, ozobuyisela esa smile, ozobuyisela olwathando, ozobuyisela yabona la umfu yaseqaleni, because ukukhulisa umntwana oyi-teenager it's not easy. Sometimes uthulibeka abe naye ethetho kwakhe. Sometimes uthi umbonisa ngapha abe siye left. Sometimes uthi umkhomba le abe yena etshona phansi. So ingako kubalekile into kokubana uzazi ba amandla akho aphelela pha ngakanani. Uzazi into bana amandla akho ancike phi. You understand? So that ungazo usigqibele so sisidakwa okanye ugqibele so ubhema drugs because umntwana ukunikeza stress, because kunabazali abaninzi abaphulukana nobuzali nobuqotho bobuzali because of ipain, bitterness, because of ubuhlungu ababuvile raising teenagers.